Tākaro Tube! Ko O tēnei pū. Kei roto te pū O i te kupu tōroa, o te kupu tōkena, me te kupu pōro. Me ako tātou ki te tuhi i te O roa. Me tīmata ki te O pūmatua, O. Me tīmata i runga, ka tuhi porowhita kia tae anō ki runga. Tuhia he pōtae ki runga ake. Tēnā anō, ka tīmata i runga, ka tuhi i tētahi porowhita. He pōtae ki runga ake. Kia tuhia he o pūriki. O. Me tīmata i waenganui, ka tuhi porowhita iti. Hoatu he pōtae ki runga ake. Tēnā anō, tuhia he porowhita iti, he pōtae ki runga ake. Āna, kua oti te pū o Roa. Tino pai!